Legenda Cinta di Teluk Tomini. Dongeng dari pesisir Parigi. Di ujung timur Sulawesi, tempat matahari pertama kali mencium laut Nusantara, terbentanglah Teluk Tomini, lautan luas berwarna biru muda, di mana ombak berkejaran lembut dan burung camar menari di atas buih. Bagi masyarakat Parigi, laut itu bukan sekedar air asin yang terbentang. Ia adalah jiwa yang hidup, ibu yang memberi napas, dan sahabat yang selalu setia mendengar doa mereka. Pada zaman yang jauh sebelum manusia mengenal kapal dan jaring, laut itu dijaga oleh seorang putri laut bernama Tomini. Ia tinggal di istana kristal di dasar laut, dikelilingi oleh karang yang bercahaya dan ikan-ikan yang menari bagai bintang di samudra. Suaranya lembut, mampu menidurkan badai dan menenangkan ombak yang marah. Suatu hari Tomini naik ke permukaan untuk melihat dunia manusia. Di balik kabut tipis fajar ia mendengar suara seruling, lembut, dalam, seolah berasal dari hati yang tulus. Suara itu datang dari seorang pemuda, nelayan bernama Lemba, yang setiap pagi duduk di karang, menunggu angin tenang untuk berlayar. Tomini diam-diam mendekat. Ia melihat lembah tersenyum pada laut seperti menyapa sahabat lamanya. Di hari ke hari, ia kembali mendengar seruling itu lagi dan lagi, hingga suatu senja, ketika langit berwarna keemasan, Lemba melihat sosok gadis lembut, panjang berkilau seperti cahaya bulan, berdiri di atas angin. "Siapakah engkau, wahai cahaya laut?" tanya Lemba takjub. "Aku penjaga lautan itu," jawab Tomini lembut. "Dan aku datang karena serulingmu membuat lautku tenang." Sejak hari itu, setiap malam mereka bertemu di tepi pantai. Tomini menceritakan rahasia laut, tentang bintang yang menuntun pelaut, tentang ikan-ikan yang menari di bawah cahaya rembulan. Lemba membalas dengan kisah dari darat, tentang padi yang menguning, anak-anak yang tertawa, dan doa yang terlantun di surau kecil dekat pantai. Namun cinta mereka menantang takdir. Laut dan darat tak dapat bersatu. Ombak adalah batas yang lembut tapi pasti. Suatu hari datanglah badai besar dari timur. Angin meraung, petir menyambar, dan gelombang tinggi mengancam kampung Parigi. Perahu-perahu hancur, pohon kelapa tumbang, dan nelayan berlari mencari perlindungan. Lemba mencari Tomini, memanggilnya di tengah hujan. "Tomini, di mana engkau? Lautmu marah." Dari tengah badai terdengar suara lembut, "Ini bukan kemarahan laut, ini tangisan langit. Aku harus pergi untuk menenangkan lautan." Lemba menangis, mencoba menahan ombak dengan tangannya, tapi Tomini sudah berdiri di atas puncak gelombang. Ia menengadah ke langit, mengangkat kedua tangannya, lalu berucap doa terakhirnya. "Jika cinta ini tak bisa hidup di antara dua dunia, biarlah aku menjadi laut yang melindunginya." Dalam sekejap, badai pun reda, angin berhenti, ombak menjadi lembut seperti napas bayi, dan laut berubah membentuk teluk besar yang indah, di mana airnya tenang sepanjang tahun. Sejak saat itu masyarakat Parigi menamakan tempat itu Teluk Tomini, sebagai kenangan pada cinta yang mengorbankan diri demi kedamaian. Hari-hari pun berlalu. Dari masa ke masa, anak cucu Lemba menjadi nelayan dan penjaga laut. Mereka berkata, setiap kali angin laut berembus lembut sore hari, itu adalah sentuhan halus sang putri laut yang masih menjaga mereka. Maka sebelum melaut, para nelayan Parigi akan berkumpul di tepi pantai. Mereka berdoa memohon laut yang tenang, lalu menaburkan sedikit bunga ke air, bukan untuk menyembah, tapi sebagai tanda hormat kepada lautan.
dan kepada cinta yang pernah mengubah badai menjadi kenangan. Laut memberi mereka ikan, rumput laut dan hasil bumi yang cukup untuk hidup sederhana tapi bahagia. Anak-anak bermain di pasir, perempuan menjemur ikan asin, dan lelaki memperbaiki jaring sambil menatap jauh ke cakrawala, seolah berbicara dengan laut yang menjadi bagian dari jiwa mereka. Di setiap hembusan angin ada pesan, jagalah lautmu, karena di dalamnya ada cinta, kehidupan, dan pengorbanan. Teluk Tomini mengajarkan 3 hal bagi masyarakat Parigi dan bagi kita semua, bahwa cinta selalu memberi, bukan menuntun, seperti Tomini yang memberi kedamaian dengan pengorbanannya. Bahwa alam dan manusia harus hidup berdampingan, karena ketika laut rusak, manusia pun kehilangan arah. Dan bahwa setiap kehidupan yang sederhana bisa menjadi indah jika dijalani dengan syukur, gotong royong, dan kasih. Kini ketika matahari tenggelam di balik pegunungan Parigi dan sinarnya memantul di permukaan air, masyarakat masih percaya di dasar Teluk Tomini sang putri laut sedang tersenyum, menjaga lautnya, menjaga mereka, dan menjaga cinta yang tak lekang oleh waktu.